harrastamaan ja ruukkeesta. Tere, head võrkpallihuvilised! Oleme Tipikas TV vahendusel taas siin võrkpalliülekannet tegemas. Seekord siis Eesti meistrivõistluste veerandfinaalmäng TTÜ ja Valjo Võru võrkpallikooli vahel. Et esimene mäng oli paar päeva tagasi neljapäeva õhtul Tallinnas. Selle võitis 3-0 TTÜ meeskond. Ja veerandfinaalseeria kestab kahe võiduni, ehk siis täna võibolla saabki see veerandfinaal paar võita. Ja juhul kui tervist võrkpallirahvale minu poolt ka ja juhul kui siin täna võidab Valjo Võru võrkpalliklubi, siis see veerandfinaalseeria veel jätkub ja seda siis juba Tallinnas. Otsustava kolmanda mänguga. Nii, ja vaatame, kes siis jooksevad täna väljakule. Kõigepealt siis TTÜ-l. Number 1 temporündaja Vaido Veek. Sidemängija Kusti Nõlvak. Teine temporündaja Jaanis Sirelbu. Nurgaründaja Madis Pärtel. Kristjan Jürima, teine nurgaründaja. Ja diagonaalründaja kohal seekord alustab universaalne mängumees Andri Sõmpu. Ja libero kohal Eesti koondislane Sten Esna. Vendu, sina äkki siis Võru koosseis. Ja Võru jookse väljakule temporündaja Marek Pihlak. Oliver Kallion. Siis Mirko Hanni. Kaido Treima. Treial. Ja Kaido Treima tänane sünnipäevalapsed. Kaido Treima, jaa. Palju õnne talle. Ta oli õnne meie poolt. Sidemängijana siis Altshorn ja siin nagu näha juba mitmendat mängu, Võru ei kasuta liberot. Jah, tänapäeva võrkpallis ka ei väga harukordne juhus või teagi olegi isegi näinud ja kuulnud kuskil, et sellisel tasemel võistlustel nagu ilma liberota mängitakse. Ja võistkonnandade treenerid Võru poolelt peatreener Urmas Tali, tema abi Marko Meitt ja TTÜ poole peal siis hiidlane endine Valjo Võru peatreener Aigor Kaibald. Et siis kaks head sõpra Urmas Tali ja Aigor Kaibald üksteisele mõõtu võtmas. Kunagised ülikooliga aastased ja nii, ja nüüd alkab siis see mäng. Ja TTÜ paneb palli mängu ja otsajone tahan koha sisse võtnud Kusti Nõlvak. Et siis alustab TTÜ side 1 asetusega ja Võru meeskond side 5 asetusega, algasetusega. Oliver Kallioni ründelöök jääb mängu. TTÜ tagant liinist Jürima, kuid napilt auti. Nii, peame siin ise kommentaatorid ka teie allnurgas oleva tabloole punkte panema, et kui seal vahepeal mingi väike viperus tekib, siis palume juba ette vabandust. Hendri Treial hüppelt serv. Nõlvak raskes positsioonis tõstab. Ja tagasi tulnud palli lööb Madis Pärtel punktiks. Ja see oli talle nagu kingitus praegult võrgule. See oli nagu maasikas sinna võrgu kohale riputatud. Pärtel ise ka servima. Kall on kõks löök neljast ja jääb mängu. Ja Võru on tore blokk. Andri Sõmpu ründab Oliver Kalljoni blokki. Mängu seis 2-1. Kodumeeskonna kasuks siis. Oliver Kaljon hüppelt serv. Pärtel võtab vastu. Jürima neljad soonist ei jää pall maha.
Ai, see oli natuke kahtlenedest, aga kohtunik laseb mängul jätkuda. Treial ja löök läheb liiga pikaks. Mängu seis 2-2. Nii, oleme teile võlguga tänased kohtunikud. Peakohtunik Margus Pärsik, abikohtunik Argo Käpa. Ja piirikohtunikud on Martin Lukka ja Reijo Mälton. Sekretär Reeti Enas. Jaagri Sõmpu eksis nüüd väga lihtsa löögiga. Ja Võru poolt läheb servima Marek Pihlak, kõige kogenum mängumees Võru võistkonnas. Planeeriv serv. Ja hästi keskpositsioonist Vaido Veek ründab. Seda asja on neil nagu kodus harjutatud varem. Seda tundub, et on nagu kokku harjutatud, jah. Hüppelt serv Andri Sõmpu poolt tulemas. Tugev serv, Kaljon vastuvõttu raskustes. Hani neljad soonist jääb mängu. Uuesti Hani ja nüüd on pall maas. Aga see blokk oli ka üsna auklik, et Kusti vajus nurk ära ja Veek ei jõudnud kõrvale. Ja jäeti aken sisse ja sealt puhus tuul läbi. Oi. Aitsorni kaval hüppelt serving, et tavaliselt Aitsorn lööb tugevat servi, aga vahel üllatab siukse kergema kõksuga sinna ette ja praegu just toimis see servi variant. Madis Pärtelil tükkisid need jalad sinna väga väljaku külge kinni jääma, et ei tea, kas see võrulased on oma väljakut määrinud kuidagi eelnevalt. Ja mingi. Ja Jürima neljad soonist toob ühe punkti juurde teed tööle. Mängu seistab lool 5-4. Ise läheb servima ka. Et enne ta soojendust aegu lõi siin päris kõva servi, et kus ta nüüd. Ei, nüüd esimene serv küll oli nõrgem. Ai, sünnipäeva läheb Skaido Treima ründab kahjuks trossi ja see punkt läheb teetu üle. Jürima servimas. Võru vastuvõtul hädas ja jälle üks maasikas võrgu kohal ja Pärtele jätas seda kasutamata. Punkti juurde TTÜ-le. Mängu seis 6-5 TTÜ kasuks. Võru siis peab vastuvõtul kasutama erinevaid variante. Nüüd on näha, et diagonaalründaja Henri Treial on neljad soonist välja poole tõmmand ja aitab vastuvõtta. Sealt tema pealt just see vastuvõtka nüüd kärises. Hetkel, jah, Marek Pihlakut nagu kaetakse seal vastuvõtul. Ja Urmas Tali võtab esimese timeouti. Seis on 7-5, TTÜ kasuks. Ja vaatame siis, mis meil siin vahetusmeeste pingilt võistkondadel võtta on. Siis nagu näha, seal Võru poole peal teevad sooja noored mängumehed. Kajar Kivioja, Sten Mask, Võru lähedased poisid, et Kajar Nursist ja Sten Kääpalt. Siis on Võru linnapois Robert Täht seal ja Põlva maakonnast Oravalt. Vendu, sinu kasvandik Andri Aganits on seal. Ja sidemängija Taunolip. Ja sidemängija Taunolip, jah, Viljandist pärit. Noor mängumees. Varasemalt pereleivas kaks hooaega veetnud. No eks siin kindlasti tänase mängu jooksul ma arvan, et see Robert... Jah, et Robert TTÜ vastu esimeses mängus Tallinnas tegi väga südipartii ja ütleme nii, et oli ka võrulaste parim mees tolles mängus. Ja esimese tehnilise ajal lähevad siis 8-5 TTÜ võrkpallurid. Et tagasi tulles selle eelmise mängu juurde, siis Robert Täht sekkus seal Oliver Kaljoni asemele poole mängu pealt ja väga korraliku partii tegi, et oli vastuvõtul hea, oli rünnakul väga hea, et nurgaründaja kohta oli seal, kui ma ei eksi, oli 66% rünnak, et väga hea protsendiga ründas.
Ja nüüd, kui on aega, siis tuletan meelde ka, et käimas on SMS-mäng ja kui pakute, et võidab Võru, siis saadate või TTÜ, saadate SMS-i numbrile 1311 sisuga Win Võru või Win TTÜ ja auhinnaks on Võru fännisärk ja sõnumeid saab saata kolmanda game'i alguseni. Ja, just. No eks meil on kohustus siin seda SMS-mängu veel pärast pole ka meelde tuletada pealt vaatajatele. Et siin jah, näed kolmanda game'i alguseni, et siin meile ette on söödetud küll väga vääralt, et on keegi pannud meile kolmanda veerandaja alguseni. Et tundub, et see inimene, kes seda kirjutas, on vist olnud natuke rohkem korvpalliga seotud, et võrkpallis on siiski game'id ja veerandaja, kui siin ei ole. Et ja jooksu ka ei saa mängijad teha. Kahekordselt ja jooksu ei saa teha. Ja mäng läheb edasi siin Võru spordikeskuses. Mirko Anibali palli mängu. Pärter ründab nelja soonist ja julgelt lööb kolmese blokki vastu. Ja toob selle punkti TTÜ-le. Ja nüüd on juba vahe kärisenud kolme punktiliseks ja Aigar Kaibaldi hoolealused hakkavad pisut nagu eest libisema. Kui nagu suusaterminid kasutada. Ja eks see tänane mäng on ka selle iseloomuga, et paraku kellegile lüüakse siin hingekella. No, ütleme nii, et Võru on selg vastu seina, neil nagu taganemisteed ei ole. TTÜ-l on tagataskust võtta veel see vajadusel kolmas kohtumine nende kodusaalis, et aga Võru on hea, et selg on vastu seina ja siit vajatakse kindlat võitu, et kui tahetakse edasi jõuda poolfinaali või vähemalt sinna poole, et sinna kolmanda mänguni. Et siis ka edasi poolfinaalides, et Eesti meistrivõistluste üks poolfinaali paar on selge. Ühes poolfinaalis lähevad vastamisi Pärnu võrkpalliklubi vastaseks Tartu Pere Leib, kes eile alistas Rakveres teises mängus Rakvere 3-0. Paar päeva varem oli kodusaalis samuti sama tulemusega Rakvere alistatud. Ja selle paari võitja läheb poolfinaalis kokku valitseva meistri tiitlikaitsja Tallinna Selveriga ja mängu kaotaja või õigemini selle veerandfinaali kaotaja peab leppima 5.-6. koha mänguga Rakvere vastu. Ja vahepeal kui rääkisime siit poolfinaali paaridest on mänguseis viigistunud. Nüüd küll teete tüüleks uuesti juhtima 10-9. Ja tegelikult kui räägite siin pingetest või millestki favoriti koormas selles paaris, siis tegelikult ega Võrul siin küll mingit pinget ei ole, et temal neil on, ma arvan küll, et pinget täiesti maas, et no jah, samas on niimoodi, et põhiturniire vaadates siis on ju mängude seis oli 1-1 ehk Võru suutis, läksid kohe hooaja alguses hooaja ava mängus vastamisi omavahel TTÜ ja Võru ja siis Võru suutis TTÜ võita. Ja teise mängu küll võitis kindlalt TTÜ. Ma tahtsin siin selle koha peal ütelda lihtsalt seda, et Võrul on ainult võita. Seda on küll. Et pole Võrul siin aastate jooksul õnnestunud veel kordagi Eesti meistrivõistluste poolfinaali murda, et alati on pidanud leppima 5.-6. koha mänguga. Ja viimased kolm aastat on oldud viiendad. See aasta Võru naised on suutnud päris meeldiva üllatuse teha. Võru naised murdsid ennast poolfinaali, seal küll kaotasid kindlalt Viljandile, kes on ka ilmselge favoriit naiste meistriliigas. Et see peaks küll ime olema, kui keegi suudab sel hooajal Viljandit võita. Kas oli kätepu? Ei olnud kätesti ja läks see auti. Ja uuesti TTÜ on ette rebinud 14-9. Kui vahepeal Võru sai juba 6-9 kaotusseisust seisu 9-9 peale, siis taas on kärisenud see 5-punktiliseks see vahe. Vastuvõtul ollakse hetkel ikka hädas. Võru poolt vaadates. Nüüd läks segadus väike seal.
Treial ja Horn ei suutnud oma vahel ära jagada, et kes seda palli peab mängima ja nii on jälle lihtne punkt TTÜ-l. Ja paistab, et Urmas Tali valmistab ette vist esimest vahetust. On seal Kajarkivioja kiiremaid liigutusi, seda ei saa küll nimetada kiiremaks liigutuseks, aga noh, mõned käteringid ta tegi. Ja nüüd oli... Kajarkivioja, kui ta sekkub, siis suure tõenäosusega servi vahetuseks, et... Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. 1 Igatsed vallatud seiklust, vaata võrkpalli tipikas TV-s. Tehnil aeg läbi ja TTÜ läheb servima, Pärtel läheb servima. Pärtel, aga Võru tegi vahepeal kaks vahetust ja mängu sekkus meil enne räägitud Robert Täht, kes vahetas Oliver Kaljonit ja Hendri Treiari asemel tuli siis Kajar Kivioja diagonaali. Nii et minu pakutud servivahetust siiski ei toimud ja Kivioja võttis koha sisse Treiari asemel diagonaalründaja kohal. No Robert panti küll nüüd alguses kinni, aga... No eks nüüd TTÜ oli valvas ka, et tegi see Robert Täht hea mängu seal Tallinnas ja... Ei lastud Tähte särama veel. Seekord ei lastud Tähel särama, jah, aga no loodame, et noor mängumes ikkagi suudab täna ka hea partii teha, oi, no. Kivioja küll, no külma mehena tuli mängu praegu ja üritas kaugelt tagant 12 meetri pealt ülevalt sõrmedega seda teist palli tõsta, aga... Aga nagu karta oli, siis tal see ebaõnnestus. Ja saavad oma oskus jälle näidata tantsutüdrukud. Ja noored Võru tantsutüdrukud. Et see on selle... Teise aja vist võttis Urmas Tali. Urmas Tali, jah, et nagu tablool seis on 18-10, et ega tal siin muud teha ei olnud, kui see teine mõtlemisaeg ära kasutada. Praegu on küll, et ütleme, et siin 9-9 seisuni oli tasavägine mäng, aga nüüd on TTÜ nagu rebinud ette. Publikut on ka siia Võru spordikeskusesse kogunenud oma jagu, et ütleme nii, et Võru kohta siuke keskmine rahvaarv, mis sa arvad tribüünidel? No pakuks tegelikult, et on kohtumisi olnud, kui on rohkem rahast. No kindlasti on olnud, et noh, aga pole ka väga vähe, et siuke keskmine. Ja näen seal rahva sees ka Pärnu võrkpalliklubi temporündaja Tamar Nassarit, et kes on siis endist koduklubi vaatama tulnud. Ja Marek Pihlak nüüd taha nurka täpselt selle ründelöögi platseerib. Ja sai Võru edasi siit raskest seisust. Et siis jah, Tamar Nassar siirdus kahe hooaja vahepeal Valjo Võrust kuurortlinna. Ja on seal väga hästi kohanenud ja väga südi hooaega tegemas. Et Schenker liiga põhiturniiri parim blokkeerija siis Pässakülast pärit Tamar Nassar. Et üle 70 blokki põhiturniiri, see on ikka korralik mark.
ja toimus TTÜ pool servi vahetus. Jaanis Sirelbu asemel tuli servima Mihkel Tanila ja eksib. Ja eksib. Ega ei ole lihtne. Ei ole lihtne tulla külma mehena pingilt ja minna servima. Need vead on lihtsalt tulema. Seda enam, et ega treeneri pane ja vahel mängijad sinna nagu seda pioneerikat lööma, et sinna ikka on väikse riskiga kästud minna seda servi lööma. Ja vahepeal on toimunud ka vahetus TTÜ meeskonnas, vahetati diagonaalründajat. Jah, ja Mart Tiisar, noor, pikk mängumees, rääkisin just enne kohtumist Aigor Kaibaldiga ja mainis ära selle, et meil on nagu trumpas taskust võtta, et Mart Tiisar on pärast mitmeid probleeme tagasi rivis. Et mees oli siin põhiturniiri teises pooles väga resultatiivne ründaja TTÜ pool ja sai uskumatult palju tõsteid, et siin kohati 50-60 tõstet mängus, et see on ikka müstiline arv, mis kordus mees pidi rünnakul tegema. Ja ei pidanud sellel koormusele mehe õlg vastu. Oli õlaga probleeme, jättis mitmed kohtumised vahele, tehti tal süst õlga, sai selle paremaks, aga siis tuli angiin kallale, nagu Aigar Kaivalt rääkis. Ja angiinist sai lahti ja siis tuli uus jama, oli suu nivas, kes ta põletik. Ja vahepeal olid siin meil väiksed tehnilised probleemid, sellepärast kadus ka heli, aga oleme nüüd pildis helis tagasi. Ja see kõne võis olla vahepeal katkendik ka. Et aga vahepeal on Võru suutud veidikene vahet vähendada. Ja peaaegu S-palling Mirko Anilt, aga siiski mitte. Nüüd TTÜ sihtis kohtuniku. Madis Pärtel eks siis rünnakul. Ja Aigar Kaibald võtab aja maha. Ja kui neid on kaks tükki kasutada, siis tuleb neid ikka kasutada. Kus juures Aigar Kaibaldil on selline komme, et kui võrkpallis on treeneri poolt kasutatava timeouti pikkus 30 sekundit, siis Aigar Kaibaldil on komme kogu aeg kohtunikule, alumisel kohtunikule, kes luba annab tehniliseks või selleks timeoutiks, on komme öelda minut. Ehk palub nagu minutid, kuigi alatasa ikka saab ta oma 30 sekundit. Juu, on tal selle suunitlusega, et see anekdoot, mis seal räägitakse meestele, on veidi pikem. On veidi pikem, jah. No, olen kuulnud, et treenerid tihti peal räägivad oma hoolealustele mõne tabava anekdoodi, et nad mängu tagasi tuua. Võimalik, jah. Mirko Ani jälle siuke kaval serve, et ei on, läks hüppelt lööma, aga ei löönud tugevalt, et tegi siukse kergema löögi servi sinna ette. Ja see tõi edu. Ja praegult tegelikult tundub TTÜ samas sõidukäes olema, kui eile oli Rakvere, tõsi küll seis oli hoopis teistsugune, et eilselt mängu vaadates oli küll see, et Rakvere oli küll kõva ründaja, aga servi kätte saaja oli väga kehva, et sinna servi vastuvõttu läks üsna palju ja... Ja nüüd oli vahepeal servi vastuvõtuga ka puhtalt hädas TTÜ tegelikult. Jah, ja nüüd suudeti keskelt ära lahendada, et saadi serv paremini kätte ja kohe keskelt Paido Veek nõelas ära. Ja järjekordne vahetus, et servima tuli Viljar Vahter, Saaremalt pärit mängumees. Planeeriv serv. Jirko sai hästi palli kätte. Ja nüüd Robert Täht ei tuli vist blokist tagasi vastu pead see pall. Et küll tegelikult... Ja seis tablool on 23-17. Ja küll on tegelikult siin Võrul väikene lootus sellel kehval TTÜ servi vastuvõtul praegult. Jah, võimalik.
et siit on võimalik. Punkt Võrule. Horn tõstab Treimale selja taha. Ja Treima ei jätta võimalust kasutamata. Kaido Treima ise ka servimas. Tuleb sealt hüppelt planeeriv serv. Arvatavasti tsooni 1 ja nii ka on. Aga kahjuks võrku. Ja nii on jõudnud siis TTÜ esimese gameballini. Esimese gameballini, just. Kusti nõlvaks serv. Väga hea planeeriv serv. Ja on käsi all seal Kusti nõlvakul. Treima kaitses, Horn tõstab. Hani tagant liinist blokki. Uus võimalus. Treial pall on ikka mängus. Esna tõstab Tiisar. Ja pall... Nüüd on üks pikemalt palli vahetusi selles mängus. Ja oli kätest pall. No on veel õhkõrn võimalus võrukatel. No on, aga... Kohati tundub ikkagi, et see mäng on mõlemalt poolt nii rabe, et järgmise game'i võitu ei oska enam ennustada. Kellele see võib minna? Jah, et nüüd... Et seda game on küll Võrul väga raske päästa juba. Et... Ja Robert Täht üksinda! Ja üksinda blokkeerib hetkel Madis Pärteli. Tõstis rusika üles ja läks ütles Venno Loosara sõnadega, et mis kinni ei jää, see pannakse kinni. Mm-hmm. Ja üksinda. Ja S-pallingu otsa Treialilt. No nii, nüüd on vist Aigor Kaipalli aeg võtta aeg maha. Ma millegi pärast mõtlen, et nüüd on vist Urmastalil on aeg vist võtta ja vahetada Kaido või see, Henri Treial sealt servimastest. Tal tükib see kolmas serv ilmtingimata nässu minema. Ma vaatame, kas sõnusid ära. Ja paneb ässa! Täiesti rist nurka! Ja Aigor Kaibalt läks ütles Argo Käpale need sõnad. Anekdoodi aeg. Minut mulle palun. Ja seis on 22-24. Et mingi õhkõrn lootus siin on. Mis anekdoodi? Mis nüüd juba päris hea lootus. Mida sa ütleksid praegu omadu meestele, Oliver? Ega siin vist midagi väga öelda ei olegi, et rahustad mehed maha ja vaja see, et eks see... Ajavõtmine oli natuke ka sellepärast, et võtta sellel Henri Treialil see rütm ära, mis ta on servil nüüd viimase kolme serviga saavutanud, segada tema rütmi ja tuleb see natuke lihtsam serv kindlasti. Oma meestele vastuvõtt paika, et siin ei olegi praegu ideaalselt vastuvõtta vaja, palju vaja saada oma poolele ülesse ja sealt mingi konkreetne lahendus julgelt rünnata. Et praegult on veel kaks võimalust. Jah, just. No nii. Treial. Ja läks auti. Nii et Aigor Kaibaldi punktiga, või kui nii võib öelda, lõpeb see esimene game. Seisuga siis 25-22. Aga Võru näitas üsnagi südikat mängu siin vahepeal ja TTÜ jällegi mõõnasid. Jah, aga üsna kaootiline oli see mäng, ütleme nii. Ja. Et lasti ikka väga pikkasid mõõnasid sisse. Et kui nad suudaks stabiilselt head mängu näidata, siis nagu... Oleks neil varianti rohkem. Et see nagu tundus sedapidi, et tegu oli nagu horoskoobi lugemisega, et ei tea, mis järgmine pallivahetus võib tuua. Mm-hmm. Et siin räägiks kõvast uuendusest meie ülekannetes, et pildivaatajad on kindlasti märganud, et üks kaameravõte on meil juures. Et siis TTÜ filmiklubi on soetanud endale nii-öelda siis, kuidas öelda, postikaamera või võrgukaamera. Ja et näidata seda, mida näeb siis meie esimene kohtunik. Jah, et just meil praegu peaski olema siin eetris see kaamera. Ja Argo Käpa näete on seal peakohtuniga nõu pidamas. Et maailmas väga laialt levinud kaameravõte ja nüüd on ka see... Nüüd on see ka Eestisse jõudnud, et selline innovatiivne lahendus. Et sealt on kindlasti aegluubis hea vaadata võrgupuuteid ja blokipunkte ja nii edasi, et,
et meil küll see pilt on nii väike, et meie siin pole nagu jõudnud jälgida neid asju, aga aga pigem nagu vaatame rohkem oma silmaga, et mis seal platsi peal toimub. See on ka, et No nii, oleme tagasi Tipikas TV vahendusel Võru spordihallis ja vaatame veerandfinaalmängu Võru ja TTÜ vahel. Esimene game kuulus siis TTÜ-le seisuga 25-22. Ja Jaanis Sirelpool kasutas haaklööki, mida üsna harva näeb ja tema esituses küll vähe tihedamini. Ja jällegi pikem pallivahetus. Ai. Blokist muutis palju suunda ja Andri Sõmpule kätte saamatult kukkus see maha. Peaks mainima tegelikult, et jällegi oli üsna lihtsalt jäi see pall sinna TTÜ poolele maha. Jah, oli Võrul ka natuke õnne, et see pall just blokist sellise suunamuutuse võttis. Ja ka see, et Võru kaitses see palle üsna palju kätte sai. Aga nüüd Madis Pärtel ei suutnud midagi mõtelda. Madis Pärtel üritas siukest kerget kõksu või hani sinna blokki taha teha, aga Marek Pihlak oli sellega valmis ja surus selle kohe teisele poole maha. Pikkade karu käppadega. Jah. Elva karu käppadega. Et Marek Pihlak siis Elvas resideerub Pärnust pärit mängumees. Ja TTÜ juba mitmendat servi sihib Kaido Treimad. Nüüd ei olnud Ats Horn ja Marek Pihlaku koostöö on tasemel ja seal punkt TTÜ-le. Kustin Jõlvaks servimas. Hani võtab vastu. Raske olukord. Ja Robert Tähti julgelt ründab kolmesest blokist mööda, kuid pall ei jää maha. Ja omakorda Kristjan Jürimaa ründelöök toob punkti juurde TTÜ-le. Küll ründas blokki, kuid Roberti käed olid veidikene. Jah, et ei saa neid käsi sinna nagu kapsalehti panna, et peab ikka näpud ja käed pinge alla panema. Ja väga osavalt Robert Täht neljad tsooni. Ja mäng tablool 3-3. Mängu seis siis. Läheb Robert isega servima. Ja hüppelt serv, et selle mehe arsenalis veel korraliku planeerivad servi ei olegi, et on ainult hüppelt serv. Tugev serv. Ja blokk, aga pall on mängus. Nii, pall on vaja kätte anda, Horn. Jaha, nii. Tugev löök pikki piiri ja Madis Pärteli
kätest auti. 4-3 Võru juhtime. Rääkisin ka enne mängu treeneritega ja uurisin, et kuidas siis on nagu kahe mängu vahepeal treenitud. Siis Urmas Tali naljatamise ütles, et nad ainult trenni on teinudki. Et see tegelikult päris nii ei ole, et olin ise siin noorte võistlustel oma poistega siin B-klassi Eesti meistrivõistlusi mängimas ja nägin, kuidas võrukad trenni tegid, et mäng Tallinnas oli neljapäeval, reedel oli neil puhkepäev, laupäeval tegid jõusaali treeningu. Siin vahepeal huvitav mänguolukord, et jutt jäi pooleli, et laupäeva õhtu tegid pallitreeningu ja täna hommikul ka juba varakult enne 9 olid saalis hommikust äratustreeningut tegemas. Aga TTÜ peatreener Aigar Kaibalt rääkis, et täna hommikul puhkasid ja eile treenisid ja kummutas ka selle kuuldus, et TTÜ meilt kõvasti kangi raiuvad, et seda nagu on paha tihti Aigar Kaibaldile ette heidetud, et piinab liiga palju mehi kangisaalis. Aga ai, japanlane nüüd Marek Pihlaku esitluses, aga siiski ei jäänud maha. Ja jutu juurde tagasi tulles, et viimane kangitreening oli möödunud nädala teisipäeval olnud. Et huvitav, et ta isegi ütles, et võibolla on liiga vähe tehtud, et on see teravuskoob ära niimoodi. Aga ei saagi siin muud juttu rääkida, et peab mängu kommenteerima, et väga huvitav ja haarav kohtumine. Kohtumine on praegu siin teises skeemis rulljumas, et võrukad on mitu ilusat punkti järjest saanud. Et näha, et mehed ehitusel töötavad ja laavad müüre siia TTÜ-le. Et küll insenerid teisel pool, aga töömehed siin pool ja teevad ära. Ai, aga nüüd eks... No nüüd Horni kätest on seal natuke ka lihtsam lüüa, et ütleme nii, et lühike mängumees ja tal on seal blokis ikka raske tugevate pikkade nurgaründajate vastu, aga Horni blokiga on see, et mitmed nurgaründajad löövad pidevalt talle sinna sisse, sellepärast, et alguses tundub, et blokki nagu polegi, aga siis viimasel hetkel tulevad need Horni käed sealt ja need on väga valusad blokid. Ja see nagu ütles Rando Soome siin ja teisedki kommentaatorid on ütlenud Kerto Obali kohta, et tuleb nurgast üles nagu puravik, siis Atsi kohta oleks see veelgi täpsemalt öeldud ja see blokk, vaadatakse, et nurgas väikene blokk, et nüüd ma raiun kolme sisse selle palli ja paraku sinna need käed just kõige paremini ette sobivadki sellisele löögile. Jah, et selles mõttes, et Atsu on küll kasvu pole küll väga palju antud, aga selle eest hüppevõime on korralik. Ja esimesel tehnilisel ajal olime, siis see oli nüüd võrukasuks esimene tehniline aeg. Ja mäng jätkub. Nii väike helikatkestus, mille oleme tagasi. Atsorn läheb servima. Ja tugev hüppelt serv soonist 5. Ei onki tugev, üritas jälle keerutada sinna võrgu ette, kuid see kord ema õnnestunult. Ja mängu seis 6-8 TTÜ poolt vaadatuna. Andris Õumpu servimas. Kahe keimi vahel on toodud meile ka siia üks hästi suur vale. Või kuidas see töötaldi vanal vene ajal? Jah, hulga numbreid. Tabelised, statistika on jõudnud meie lauale, aga hetkel ongi nagu mängujälgimisega nii palju tegemist, et ei ole siia pilku heitnud. Ma üritan siin korraks orienteeruda. Võrukate poolt suurim punktitooja Hendri Treial 5 punkti ja teiste vahel on siin jaotunud üsna ühtlaselt 1-2 punkti. Treial siis 5 punkti, servist 2, need mis ta game lõpus 2 ässa lõi ja rünnakul on löönud maha 3 palli.
TTÜ poolelt kõige rohkem punkte toonud Madis Pärtel 6 punkti, Andris Jumpu 3, ülejäänud mängumehed 1-2. Ja vaatame siin üldist võistkonna statistikat, siis vastuvõtuga praegu hiilgab Võru võrkpalliklubi, et siin 79,2%. Ma pakun, et see on natukene üle hinnatud see vastuvõt, et mängupildi järgi ei tundu küll nii hea olevat. TTÜ vastuvõt 61%, rünnakuprotsent Võrul on üsna madal, et 28%, TTÜ 44 vastu. Blokke on ehk sulustamise teinud TTÜ kahe võrra rohkem 4 kui Võru. Nii, mis siis mängus vahepeal? Vendu räägib, mis meil mängus juhtus vahepeal, kui ma... TTÜ on nüüd veidikene oma vahet, mis väidikene, tunduvalt vahet vähendanud, kuid... Ja, servi vastuvõttu jälle Võru hädas. Pall Võrgu peal ja sealt see... Eks see on, et liberot neil ei ole, et kes üldjuhul on nagu võistkonnas see põhivastuvõtja ja võrukad alustasid hooaega leedulasest liberoga, kuid peatreen Urmas Talib olnud mehe esitlustega rahul, et ütles küll, et trennis rabab kõvasti ja tahtmist on, aga mängus vist see psüühika ei pea nii hästi vastu, et mängus kippus nagu kärbuma ja mingil hetkel otsustati mehe teenetest loobuda ja või siin isegi räägiti, et mees vist ise oli nagu oma algatuslikult võtnud kodude jalge alla. Nii. Üle, ja Tait Soorn tuli tagant liinist ja hüppas sinna blokki, et see on kahjuks keelatud võtte võrkpallis. Iseenesest väga efektne, et kui võibolla olekski see noh, täitsa määruste parane, et kui selge ees hüppad blokki ja siis sisse lüüakse ka siis. Ja, see võiks täitsa lubatud olla, oleks täitsa huvitav. Käe selgadega blokk. Et, ai. Kahju, et see Brasiilia koondisega ei juhtunud, et kunagi see jalalöök tuli ju sellest. Mm-hmm. Kui Samorants ja Kosta istusid finaali vaadata, siis oli nii. Ja kui sa nii ütled, siis oli. Teatavasti oli. Nii. Ja siin vahepeal Henri Treial leidis Madis Pärteli blokki ülesse ja TTÜ on jälle asunud mängu juhtima teises keimis 12-9. Ja Urmas Tali kasutamas taas timeouti. Publikuli pakkusid vahepeal ilu tantsutüdrukud. Publik on ka üsna vaikne hetkel, et pole sellist haarevat kohtumist, mis meie külma Eesti publiku üles kütaks. Et eestlane paraku on juba selline, et tal on ikka vaja väga kõva andmist, et tema häälepaelad lahti tuleks ja käed hakkaksid kokku lööma. Kõige rohkem teevad häält need sinivalgetes võrulaste fänklubi, mis siin hetkel paistab küll üsna pisike viie liikmenil olevat, aga trummipõrinad, oi, Robert Täht nüüd väga teravalt. Väga kõvas löögioos. Ja mis mulle meeldib on, noor mees peab olema vihane ja seda on nagu näha noore Robert Tähe mängust, et mehel on seda viha ja tahtmist vastasele ära panna. Eesna võtab vastu, Nõlak tõstab veek, ai. Horn oli juba enne kõhuli, kui palli jõudis ja siis juba nagu roomates üritas veel. Ja ega kätte jõul edasi liikuda on üsna raske. Mööda põrandat. Et kolm vedu ei toimi, et ikkagi peaks nagu valima liikumiseks kas siis jalad või siis tõesti ainult käed. Et võrkpallis siis see nii-öelda palli järgi hüppamine on nagu liblikas, aga siin võib ka nii-öelda, et liblikas on ka nagu liikumise viga, et mees ei olnud piisavalt pädev, et sinna pallile jalgadega alla jõuda ja peab nii-öelda sukeldumisliigutust tegema. Ja ta saab isi TTÜ hakkab jälle eest libisema. Robert Täht. Ja Robert Täht on oma mängu leidnud. Et noh, aga olgema ausad, kui Robert Täht, kes on meil sünniaastaga 93, kui ma ei eksi, peab hakkama... Koolipois Robert Täht, kes seal peab hakkama tooma Valjo Võru kastaneid tulest välja, siis on ikka natuke pahasti see asi. Et siin on nagu mängumehi, kes on juba mitmeid aastaid
siin liigas mänginud ja peaks siin emad ja Horn oli lähedal blokile, aga siiski blokis tauti. Et Võrus võiks mõni teine mees seda koormat kanda, mitte Robert Täht. Et Marek Pihlak kindlasti on kogenud mängumees, aga esimese tempo koha peal on keeruline mängu ära teha, et pigem on ikka need diagonaalründaja ja nurgaründajad need mehed, kes peavad põhiliselt punktid tooma. Ja mitmed, et korda juba serviga võetakse Kaido Treima ette, et küll loodetakse, et temal kõige kehvem see vastuvõtt on ja nüüd lasi oma positsioonile. Olgem ausad, ütleme, et seal võrulaste vastuvõttu osakonnas hetkel võibolla Robert Täht ongi kõige kindlama vastuvõtuga. Noh, Mirko Hani ka kindlasti, jah, Mirko Hani ka. Aga pole nad see hooaeg nii suurt kindlust näidanud, et TTÜ-l on üldse üsna lihtne hetkel, et neil on vaja hea serv siia 9x9 ruudu sisse saada ja vaadata siis, et kuidas võrukad selle vastu saavad. Ja võrukad on olnud viimastel servidel ka üsna ebakindlad, et on suudetud sellist pehmet servi üle lüüa, aga kui kõvem on kas võrgus või siis raamist väljas. Jah, aga tänapäeva võrkpallis pioneeriserviga ei ole midagi teha. Et on see mäng läinud seda teed, et tuleb ikkagi tugevat servi või ütleme siis mitte nii tugevat, vaid head teravat servi kas või planeerivad, et head servi on vaja, et mängu domineerida. Pehme serviga see võetakse hästi vastu ja sealt on kiirelt tagasi tulema see pall. No nii, Kusti Nelvak otsajoone taga. Hani võtab vastu, Horn tõstab ja Robert Täht jälle. No nüüd on viimasel ajal hakkab tundubki juba nii, et ainuke mees, kes nagu võrukate poolt palli maha saab, on Robert Täht. Au ja kiitus mehele, kes igapäevaselt treenib Audentese spordikoolis Raul Reiteli käel. Käib siin Võrus vaid nädalalõppudel, kui on mängud ja võibolla 1-2 trenni nädalavahetusel saab võrukatega koos teha. Ja nüüd tuli see ära, Aitsorn! Mängu meil pikkust, ma arvan, 1,77 m, aga võtab neid blokke vajalikel hetkedel. Nii on näha, et mõni publikust mõni inimene juba lööb ka käsi kokku. Ja Robert Täht, as serving. Ja nüüd... Ei tea, kas Robert näitab nüüd servi kindlust ja suudab servidega siin teha pikema serviseeria või... Ja vaatan, et seal isa on tal ka mängu vaatamise muheleb, et poiss on hästi mängutunud sisse. Mäletan omal ajal C-klassis... Poiss lõi 15 tässä järjest. 15 tässä järjest. See on jah, tõesti. See on muljetavalt. Ütleme nii, et noorteklassis ja... Ai, nüüd läks pehmelt lööma ja ebaõnestus see serv, aga noorteklassis jah, ikka juhtub igasuguseid huvitavaid asju. Aga no samas kõik ikkagi hüppelt servid ja... Korralikud servid. Et see aastagi vist naiste meistriliigas siin oli ju sügise poole situatsioon, kus... Kas game lõppes seisuga 25-1 või 2 või midagi taolist? Jah, 1-25-1 Pärnu ja kes see... Ja Pärnu ja Viljandi vahel. Ja et seal siis üks mängija pidi ka 25 korda järjest servima või 24 korda järjest servima. Sealt vist oli see... Räägiti, et algul ei usutud seisu, et kas teil on midagi arvutiga juhtunud või... Jah, et seisu edastamine äkki on... Midagi valesti läinud. Nii, Marek Pihlak kaitses väga hästi. Mees seisis tegelikult audis, aga täpselt sinna see pall tuligi, et see vana kavar rebane juba teab, kus peab olema. Nii, ja jälle Pihlak kaitses toob palli üles. Horn tõstab Mirko Hani rünnakul ja blokkina. Ai, jah. No seal oli praegu korralik sein ees, et oleks pidanud midagi kavalamat välja mõtlema. Et proovis küll ülesse kätesse lüüa, aga ebaõnnestunult. Ja seis tablool 18-15 TTÜ kasuks. Ja Aigar Kaibalt teeb servivahetuse. Saarnale Mihkel Tanile tuleb servima. Jaanis Sirelpo asemel. Nüüd on oodata ka planeerivad servi. Vahepeal on mänguplats märjaks saanud. Seal Horn ja Pihlak seda kuivatavad. Isegi Urmas Tali läheb appi.
oma tossutaldadega seda kuivatama. Eks nad olid valmis ka, ka Argo. No see on praegu, see on praegu selline taktikaline lüke, et, et servial nii-öelda praadida seal otsajoone taga, et las see Danila siis ootab ja mõtleb selle servi peale, mis ta teeb nüüd. Eelmise servi eksis, vaatame mis nüüd. Nii, täht võtab vastu. Ja no Treima puhul on tihti sellised löögid, et päris hästi ei taba palli, tõmbab palli alt läbi, aga see täpselt lendab sinna blokki taha nagu üks osav hani oleks. Kuigi mees kindlasti tahtis lüüa, aga lihtsalt natuke ebaõnnestus löök, aga punkt on punkt. No ja lõpuks, et tähtis ei ole see, kuidas see punkt tuleb. Just, et ega kõva ründelöögi eest kahte punkti ei anta. Horn servib ja Horn on täna üsna pehmed servi löönud, et pole veel tema õlas kõva pauku näinud. Ja Henri Treial ei saanud nüüd blokis kinni oma meest, et jäi juba blokk auklikuks. Jah, et just Henri Treial head mängu, ma arvan, oleks hetkel Võrul vaja, et, et siin TTÜ-ga sammu pidada. No näed, mees jälle lööb kolmesesse blokki, okei, oli raske olukord, nüüd uuesti hanitab. Ja Kusti Nõlvak teeb hani, ai, siin oli ka kahtane olukord, kui kohtunik laseb mängida. Tiisar ründab, Pihlak kaitses, Horn tõstab, hani soonist kaks. Jaa, nüüd oli müts peas. Müts oli peas Jürimaal, aga mehed toovad ära, Esna toob selle palli ära sealt, jah? Nüüd on neli puudet, ei olnud. Ai, see oli valus, see oli valus. Mees, kes saab mütsi lõpel ja, et palliga sulle väljakule. See müts on ikkagi ka blokki puude, et seda. Ja näed, fännid pole rahul kohtuniku otsusega, Margus Pärsik lausa seal seletab fännidele, et tekinud olukorda. Nii, time out! Ja mäng jätkub siin, oi, Pihlak jälle kaitses, Pihlak on nüüd viimastes olukordades kaitses väga hästi mänginud. Lihtne pall üle ja mis TTÜ teeb? Nõlvak lükkas taha nurka seda palli, ja, aga Margus Pärsik vilistab selle üle palliks. Juuta oli seal võrgu peal, et veidikene kahtlaselt ka. Ja et võimalik, et meie vaatajad nägid seda ka meie kaamerast, meie siis nii-öelda postikaamerast või kohtuniku kaamerast. Hani serv ja läks auti. Urmas Tali on piiri kohtuniku peale tige, et kodusaalis võiks ikkagi see lipp nagu näidata rohkem sisse neid palle. Ja et väljak nagu Türgis, pool meetrit vastase poolel laiem ja just. Omade poolel kitsam. Nüüd tuleb keskelt ja ka Horn ebaõnnestunult natuke tõstab selle Treimale selle palli aga liiga madalale, siiski vist oli blokk võrgus ja sealt tuli see punkt. Nüüd on servi vahetus, KR Kivi vahetuseb Kaido Treima asemele ja sealt on oodata tugevat hüppelt servi, et kui sealt hästi välja tuleb, siis on seal ässa võimalust. Ja eeldatavasti jääb ka ta nüüd siia tahaliinil mängima. Jah, arvatavasti vastu võtma, et selles mõttes kui universaalne mängumeest rohkem küll mänginud noorteklassis ja esiliigas diagonaalründaja kohal, kuid meeste võistkonnas pigem ikkagi nurgaründaja. Ja nagu sa ütlesid, nii ka on, jääb siia taha seda servi vastu võtma. Servi vahetus nüüd ka TTÜ poolt. Nii, ja Oliver, meil on siin üks SMS-mäng ka käimas. SMS-mäng, et võrkpallisõbrad, saatke sõnumeid, et kumb võistkond võidab, kas TTÜ või Võru. Viimane aeg on saata sõnumeid, sest kolmanda keimi algusega läheb meie mäng lukku.
SMS on vaja saata sõnum numbrile 1311 ja kui pakute, et võidab Võru, saatke see sisuga Vin tühik Voru või kui arvate, et TTÜ, siis sisuga Vin tühik TTU ja võimalus võita fännisärke. Et mis nüüd siis mängus toimub? 22.19 on TTÜ juhtimas. Võrulaste serv, Hendrik Reial. Kas nüüd jälle game lõpus toob Võru tagasi mängu? Tuleb hea serv, kuid TTÜ võtab selle vastu. Pärtel üritab lükata. Ai, blokk võrgus. Arvatavasti Ats Horn või Marek Pihlaks, et võrgupuute tegi. No ei tea, kas kordub eelmise game lõpp või et kas tuleb Võru mängu jälle tagasi? No nüüd see Treiali servi seeria koht nagu läks ära edasi, et oleks võibolla siit võinud see murang tulla. Kiviva võtab vastu, Horn tõstab keskele, Pihlak lööb. Esna on küll all, kui ei suuda seda palli mängus hoida. 20-23. Robert Täht servima. Teine kahur läheb mängu. Jah, noor kahur. Ei väsi korrutamas seda noore mängumehe staatust tema puhul, et just üllatavalt hästi on mänginud viimasel ajal. Ja tuleb hea serv. Esna raskustes. Tiisar ja üle blokki. Mart Tiisar tuli praegu üle Marek Pihlaku. Mis üteldakse üle kassa. Üle kassa tuli, jah. No mehel on ka pikkust. Mul nüüd, kas meil siin andmeid on, aga kindlasti üks 2-0-5 küll. 2-0-2. No, tossudega 2-0-5. Ja vastu Endi Reia leksib ja on ka see teine game lõppenud seisuga 25-20 TTÜ kasuks. Nii, ja meil käib ikkagi SMS-mäng. Saatke siis sõnum numbrile 1311. Kui võidab Võru, siis sõnum sisuga Vin Voru ja kui võidab TTÜ, siis Vin TTÜ. Võidate Võru fännisärke. Oleme tagasi pildiga Võru spordikeskuses, kus käimas on Eesti meistrivõistluste veerandfinaal kohtumine TTÜ ja Valjo Võru võrkpalliklubi vahel. Ja saate osaleda meil SMS-mängus. Saate oma sõnumi numbrile 1311. Kui võidab Võru, siis saadate sõnumi sisuga Vin Voru. Ja kui võtab TTÜ, siis sisuga Vin TTÜ.
tundub, et see asi on küll üsna lihtsaks läinud teie jaoks, kuid Võru fännina loodan, et see asi veel nii lihtne ei ole. Jah, võibolla Võru kasutas uinutamistaktikat siin TTÜ vastu, et kaks keimit tegid näiliselt lihtsaks TTÜ-l, et mehed nüüd lasevad jala sirgu ja mõtlevad, et see mäng on läinud. See oli muidugi naljaga pooleks öeldud, et ei lähe keegi siin sellist pulli tegema. No nii. Ja Esna väga hästi kaitses mängib. Oi! Tiisar tuli üle blokki. Kas seal oli blokki puude? Piirikohtunik näitas küll palli auti, kuid peakohtunik otsustas, et siiski oli seal blokki puude. Isiklikult küll arvaksin, et see oli ilma puuteta, aga... No mina vastupidi olen üsna kindel, et seal tegelikult oli see blokki puude olemas, et... Et eks sa oled ka Võru nii-öelda fännileerist, et sellepärast ka sa oled nagu silmaklappidega natuke, kui nii võib öelda. No, ei päris nii ei ütleks, et silmaklappidega, aga... Olen isegi endise Võru mehena praegu natuke ikka Võru poolt, et kindlasti on meie jutt siin natuke kallutatud olnud, et on ka vaatajad kuulajad sellest aru saanud. Loodame, et nad meile seda pahaks ei pane. No nii, kas nüüd täht jälle? Ei, Pihlak vahet tegid sealt Horniga. Aga ei õnnestunud palli maha lüüa. Tiisar ja jälle. No Tiisar on nüüd hästi tulnud mängu. Tiisar lõi ja Kaido Treima jäi täiesti blokki taha. Tuli siin blokki tagant välja. Vahepeal on ka meil laekunud statistika teisest keimist. Ja nagu me nägime, siis Robert tähtsin kõvasti ründas ja ongi tõusnud teises keimis võrulaste suurimaks punktitoojaks. 6 punkti temalt. Mirko Hani tei 4. Marek Pihlak 3 punkti. TTÜ-l see vastu Madis Pärtel ja Kristjan Üürimaa 4 punkti. Ai. Vaidoveik 3. Kaidot, oli Marek Pihlaku ja Hendrey Treiali vahel täielik arusaamatus. Hendrey ei tahtnud lüüa, vaatas, et asendab sidemängijat. Marek vaatas jällegi, et noor poiss võibolla on indu täis ja vajutab selle palli maha, aga no nii. Enne mängu rääksin ka Marek Pihlakuga, et uuris, et kuidas mul noortega siin võistlused läksid ja ütlesin, et natuke noored on pehmed, et ei ole seda viha ja ütles, et ega siin meeste võistkonnas on sama asi, et võiks need noorte meeste silmis rohkem seda sära ja viha näha, et Hendrey Treial ka, et oleks võinud võtta selle otsuse ja minna seda ründama seda palli. Ja nüüd läks julgelt lööma, aga kahjuks võrukate kahjuks ja TTÜ õnneks läks see võrku. Paneme teile seisu ka siin veidikene, et, ja, et me TTÜ juhib siis 4-2. Ja Robert Täht väga osavalt piiki piiri ründab. Läks nagu diagonaali lööma, aga siis keeras osavalt üle õla piiki piiri ja sealt kätest auti. Nii, Robert Täht servimas. No siit on head servi loota. Tuleb, Esna võtab vastu. Mõlvak tõstab ja jälle Tiisar. No Tiisar on väge täis. Et Aigor Kaibalt enne mängu kiitis, et neil on nagu jokker tagataskust võtta ja selle käigu ta on teinud. Ja üks võistkonna üks varasemaid tugitalasid ja Andris Õmpu on siis hetkel pingile jäänud. Ja nüüd oli siis tüüpiline situatsioon sellest noortevõrkpallist, et keskele kõrge üles ja kui on oi. No Võru nüüd raveles kõvasti kaitses, aga ei olnud seda otsustavust jälle. No Mirko Hani, kas tal nüüd see lööke ebaõnnestus või mis ta seal mõtles, aga nii on ikka raske jah, et selle hetkel on vaja otsustavust ja see punkt on vaja ära teha. Ja tuleb sidemängi vahetus Võru poolel. Ja Viljandi poiss Tauno Lipp tuleb Atshorni asemel. Tauno Lipp, kes siis siirdus Võrru kahe hooaja vahepeal ja varasemalt mängis Tartu pereleivas. Võrus mängis hooaja esimesel poolel ka teine Viljandi noormus Taavi Sadam, kuid ka tema sarnaselt leedukale mingil hetkel võistkonnast kas siis paluti lahkuda või lahkus omal soovil, et seda ei tea jah, et eks need on noortel meestel. No eks Urmas Tali on ka üsna
karmi sõna ja teguga mees, et talle nagu ludrid või sellised mehed ei meeldi, et mitte küll ei taha öelda, et leedukas või sadam oleks nagu mängumeestena kehvad või laisad, aga ju seal siis mingi plaan vahel oli, et nad siin võistkonnas ei jätkanud hooaja lõpuni. Aga esimene tehniline aeg ja Võru kaotusseisus. No kas tundub, et me saame kolme game'iga õhtule täna või? Ei tahaks küll, et... No ega see kommentaatorid, et viitsin, ta nii hirmus ei olegi, et võiksin ju rääkida veel ju. Game'i kaks või kolm. Kolme küll. Kolme tahaks väga rääkida, jah. Nelja enam ei saa kahjuks, et kolm game'i võit on ühel võistkonnal vaja, et mäng lõpetada. Aga mis siis on, et Võrul nüüd jälle viie punktiga kaotusseisu jäänud, et mis neil nagu mingit käiku veel siin varuks, et vahetusi on siin proovitud nüüd liputeid sisse. On neil kedagi sealt veel võtta, et võibolla Andri Aganits, noor Orava poiss, et... No eeldatavasti ta, kui ta võib tulla täpselt samamoodi nagu Tallinna mängus, et diagonaali Henri asemele. Blokki, kuna ta on see servi vastu, et ei ole kõige tugevam külg. Aganitsa kohta võib öelda ka vaese mehe Pasitski või vaese klubi Pasitski, et mehed on suuksed suured jurakad mõlemad ja natuke ka suuksed olekult sarnased. Aga noh, Aganits on veel noor mängumees, kui ta jõuab siin tegusid teha, et kuigi Robert tähe ka sama aasta poiss, et sama aasta välja laskega, et ja Robert on siin täna jälle mängu kõvasti tegemas. Ja Treima, sünnipäevalaps Treima eksib vastuvõtul. Oleks võibolla võinud selle palli läbi lasta, et vist oleks pikaks läinud, et oleks auti läinud. Ei ütleks, sest mehed olid üsna keset väljakut ja pall oli väga ebamugavas kohas praegult. Näo koha. Ja jällegi jädas vastuvõtuga. No seal on see... Ja blokk nagu müür. Vaida veek. Nüüd on inseneerid hakkanud ehitama. Jah, korralikud Hiina müürilaadsed moodustised on seal ees. Ja Urmas Talilt esimene aeg selles keemis. Legendaarne Võru treener Aksel Saal on tribüünil väga mureliku naoga. Räägib seal Tamar Nassari ja Madis Järve otsaga juttu, et endised Valjo Võru, kuidas siis öelda, ründetuusad. Nassar Järve ots, et üks siis mängib sel hooajal Pärnu võrkpalliklubis ja teine Soome esiliigas Küüjärvi Kügüs. No ja... Madis Järve otsa oleks küll hooaeg on lõppenud, et saavutasid nad Küüjärviga Soome esiliigas suurepärase teise koha ja Järve otsa tegi väga korraliku hooaja seal. No nii, mäng läheb edasi, Tiisar endiselt servimas. Ja arvestades Tamari edukat blokki hooaega, eeldatavasti ta jätkab ka järgmine aasta Pärnus. Jah, eks siin ole kuulda kevadel suvel, et mis muudatused mängijate turul toimuvad. Et eks Valjo Võrule on ka pitseri pannud Järve otsa Nassari lahkumine, et eelmisel aastal ikka kaks tugitala võistkonnas. Nõlvak teeb osava liigutuse ja pall on võrulaste poole peal. Ja 12-4. See rong vist hakkab vaikselt jaamast lahkuma. Või sadamasse jõudma, hakkab laev. Jah. No, Aigor Kaibalt on hiidlane, et siis ütleme, et sadamasse jõudud, et selles mõttes, et neil Hiiumal vist rongi ei ole. Nii SMS-mängu tulemused siis on meie käes ja võruvängu võitju pakkus 27% kuulajatest, vaatajatest ja TTÜ võitu 73%. Ja meil on ütelda võitja telefoninumber, mis on 534. Siis tulevad edasi kaks risti ja kolm viimast numbrit siis on 179. Et ei hakkaks tülitama meie võitjat,
ja talle õnne soovima tänase suurepärase särgi puhul. Ja just nimelt, et siis me oleme paar numbrit siin tärnidega asendanud, et ütleme uuesti selle numbri, et 534 tärn tärn 179. Ja tegelikult on meil ka võitja nimi teada ja aga me jätame selle enda teada, et saame isiklikult minna teda pärast õnnitlema. No kas nüüd natuke räägime mängust ka veel või? Jah, paistab siin, et TTÜ teeb seda, mida tahab. Ja Aigar Kaibalt võtab selle skalbi ära, et... Et vahetusi tuleb ka juba nagu... Vändra saeveskis saelaudu. Jah, et muidugi Aigar Kaibaldi üle on väga hea meel, et mees on siin kaks hooaega järjest jäänud napilt Eesti meistrivõistluste poolfinaalist välja, et eelmisel aastal siis TTÜ eesotsas kaotasid nad Rakverele veerandfinaalseeria ja pidid leppima lõpuks viienda, kuuenda koha mänguga, kus Võru alistas neid. Ja üleeelmisel hooajal, kui ta oli veel Valjo Võru võrkpalliklubi peatreeneri toolil, siis pidi samuti tasavägises veerandfinaalseerias Rakverele alla vanduma. Nii et tema jaoks ka esimene linnukene poolfinaali jõudmise puhul. Ja nüüd ei suuda Võru kuidagi... Kuigi mäng pole veel läbi, et... Kinni võrgul teete ründajaid. Et loodame veel huvitavat heitlust, et oleks nagu millele kaasa elada. No, siin jälle Tauno Lipp läks palli pääsma, kuid tegi selle laskumise täiesti vale pidi, et vastu keha pöörete, et oleks pidanud ikkagi teistpidi tegema ja oleks suurem tõenäosus see pall olnud ära päästa. Et küll publikule üsna efektne laskumine, aga... Juhu see teine külg oli aige, et selle ei saa vasta. No juhu on ikka mugavam niipidi, et mees on harjunud ühte pidi tegema oma liigutust. Ja tehniline aeg siis 10-punktises eduseisus TTÜ-le. Või siis Võru poolt vaadates kaotusseisus. Nüüd tõesti Võrul ei ole enam kaotada mitte midagi, siin on ainult võita. No siin ei ole jah, et siin tuleb võtta riske ja serviga kindlasti ja sellisest seisust... Jah, et servi ja rünnakul julgelt enesekindlalt tegutseda, see on ainuke võimalus. Ja loota seda ka, et TTÜ eksib. Jah, kui praegust mängupilti vaadates, siis on seda küllalt raske loota. Muidugi kindlasti annab ka ikkagi Võru mängul tunda see libero puudumine. Jah, võib ka nii öelda, eks libero ikka annab seal kaitsemängus ja eriti servi vastuvõtul palju juurde. No nii, Kusti Nõlvak eksis nüüd serviga ja vahe on 9-punktiline. Ütleme, et tegelikult Võru siin võttis ju Osolneki võidu põhiturniri viimases mängus alistanud nad siis Osolneki, kes oli Senkerliiga kolmas meeskond, alistasid Osolneki ja samamoodi seal mängisid ilma liberota, et näitasid, et on võimalik mängida küll niimoodi. No nüüd temporündaja, imelik küll öelda, aga Kaido Treima temporündaja ründas soolist 6 tagantliinist, kuid ebaõnnestunult. Robert Täht üritas kõks lööki teha, kuid ebaõnnestunult. Robert Täht on väga palju tänases mängus rünnanud 4-4 blokki eest läbi. Üsna osav liigutus poisi poolt. Vastuvõtt on seekord käes Võrul. Ja... Henry ühe blokki vastu, aga pall ei jää maha. Ja Madis Pärter päästab selle reklaamplakatitest ära. Aga... Oi, sellisel hetke. Meeskonna libero poolt selline. Pool võistkonda rapsis, et saada see pall üles ja siis... Siis tuleb suuke lihtne viga otsa. Ja nii. Sten esnalt selline viga nii kui orava poistelt meil. Mängitakse raske pall ära ja viimasel sooritusel siis söödatakse auti.
No ei, ai, Henril oli näpud nii pehmed. Hommikul vist jäi putru väheks. Või siis käinud leemalaudas. Jaa. Aga nüüd TTÜ sai jälle punkti. Murelik on see võrukate mäng hetkel. Pole publikule ka midagi pakkuda, et kõik istuvad üsna vaikselt ja vaatavad, kuidas see mäng lõpupoole kulgeb. No Treima saab nüüd palli hästi kätte, Robert Täht. Auti, napilt auti. No nüüd hakkas liiga palju blokki kartma, et oleks võinud ehkselt blokki puute kaudu proovida seda rünnakut teha. Või lüüa, praegult ei jõudnud ka blokk kokku, aga no, eks seda siit on ülevalt lihtsam teha ja rääkida, et... Ega oleks see peaaegu spordise loe, et no, pärast on kõik targad mehed. Pooli punkte ei anta ja... Seistab lool 9-20. No nüüd Robertil kaotud enam midagi pole, kindlasti näeme tugevat servi. Kas tuleb 15 tässä? No. Ja vajutas. Ja serv, jah. Ja serv. Ütleme, et... See oleks võinud lasta minna. Tiisar ja eksib seekord. Tiisar polegi täna vist eksinud, et pole mina märganud, et ta rünnakul oleks veel eksinud. Samas ta ei ole ka nii suurt koormust kui ja, siiski, tavaliselt. Jah, siiski teises keemis üks viga tuli sisse. Ai, milline see seina oli. No see oli mäng nagu kette. Telefoni putkas. Et Pihlak pani selle niimoodi, et kohe peaaegu oleks võrgu alt oma poole läbi tund see pall. Seda vist jalge ette, talle prantsataski maha. Nüüd läks tähe serv pikale. Varsti võibolla võib Robert tähe kohta öelda tähtmängija. Robert Täht. Et kui siin selliseid esitlusi näitab veel, saab veel aasta paar vanemaks ja miks mitte. Oi, no nüüd päästis võrukad ainult Marek Pihlaku mängu kogemus. Ja samas Stenili väikene tähelepanematus. Jah. No eks TTÜ mehed on jalaga natuke sirgeks lasnud, et sellisest seisust juba alateadlikult natuke... Nüüd läks selliseks rannavõrkpalliks rusikatega ja... Ja üks hanitamine käib. No kas tuleb üks tugev löök? No kes muu kui Robert Täht, aga palju on mängus. Ja blokk. Nüüd on üle vaja mängida, nüüd on 4 puudet. Ja kohtunik külistas ära ja blokist tuli pall tagasi, puutus ründajat ja see jäi TTÜ mängijatel tähelepanuta ja nii tuli 4 puudet. No see on nagu korvpallis jooks, et kui me siin enne teime paraleele kahe mängu vahel. Rulli hästi pall käes. Ai. Täht tagant liinist, aga hakkas jälle blokist liiga mööda lööma, et oleks võinud rohkem sirgjoonele, mis on hetkel tegutsena. 3 punkti TTÜ-l vaja, et vormistada see mäng ja jõuda poolfinaali Eesti meistrivõistlustel, kus neid siis nagu enne öeldud ootamas Tallinna Selver. Üks ilus löök ja sünnipäevalaps Kaido Treimalt. Praegust mängupilti jälgides järgmise vastasega läheks neil mõlemal üsna raskeks. Jah, kindlasti. No, Rakvere ütleme siin mängis eile Tartuga ja esitas ka küllalt kehva partii, et selles suhtes ei, ütleme, et võrukatel vast Rakverega on lihtsam kui TTÜ-l Selveriga mängida, sest jaa, Selver on ikkagi... Nõustun täiesti sellega. Selver on taas tõusutrendi näidanud, et siin kui vahepeal eurosarja lõpus ja põhiturniiri lõpus väike mõõnaperiood neil tekkis, kui nad jälle
tegid, mehed tegid kõvasti trenni, laadsid akusid ja nüüd on nad jälle väga heas hoogu sattunud. Et siis TTÜ läheb nende vastu kindlasti raskeks. See vastu teises poolfinaalis, kus vastamise on Tartu Pereleib ja Pärnu, et seal tuleb kindlasti kõva võitlus ja kõva lahing ja kes sealt nii-öelda kaotana väljub, siis neil tuleb kindlasti raske mäng siis kas Selveri või TTÜ-ga ja nagu me arvame, et siis Selver ikkagi läheb ka finaali TTÜ vastu. Ja järgmine ülekanne Tipikas TV-st Eesti võrkpalli meistrivõistlustelt on siis 24. märtsil neljapäeval kell 18.00 Pärnust seal see võrkpalliklubiga ja vastaseks ei keegi muu kui Tartu Pereleib. Aga vahepeal on lõppenud mäng siin. Viimase game võitis TTÜ 25-14 ja võib rõõmustada siis ja võib õnnitada Aigar Kaibaldi poolfinaali jõudmise puhul. Ja et mida polegi nii ammu juhtunud. Mida polegi juhtunud. Ja. Peatreenerina pole ta poolfinaali jõudnud, et kunagi oli ta küll Audentes Herman Reiside abitreener, et ehk siis oli ta poolfinaalis. Et mehel on põhjust välja tegemiseks. Ja, et me peakski vist minema talle nüüd õnne soovima patsutama õla peale, et ta ja. Kindlasti väga heas tujus hetkel. Urmas Tali ja Marko Meti juurde hetkel väga ei kiirustaks vist. Noh, eks mehed ka ikkagi loodan, et andsid endale aru, et võimsam võistkond tegelikult oli vastas ja tugevam võistkond ikkagi võitis. Pole seal midagi salata, tugevam võitis oma ja tänasel hetkel Võrul polnud TTÜ vastu püssirohtu. Ja seda ei olnud seda kahurit ka, mida võtta. Ja. Millega lasta. Aga mis siis ikka, tõmbame otsad kokku ja täitsa toreli vendu sinuga siin kolm game'i võrkpalli kommenteerida, et kuidas siis hindad oma debüüti kommentaatorina? No, eks ta kohmakas tükkis olema, et sinu debüüt kõrvalt kuulajana õnnestus palju paremini. Vastu pidi just mõtlesin, et oleks pidanud suu ehkki rohkem kinni hoidma, et oleks neid puterdamisi ja sõnakordamisi ja väiksid ebatäpsusi vähem sisse tund, aga loodame, et vaatajad jäid rahule meiega ja kahju küll, et mäng selliseks kujunes, et siit nagu palju silmaelu võrkpallihuviline ei leidnud. Aga täna on siis taaskord Tipikas TV-d, kes tõi teieni selle ülekande. Ja kostitab teid uute ülekannetega, nii siis ja ütleks veel kord, et järgmine ülekanne siis 24. märtsin neljapäeval kell 18.00, kui kohtuvad Pärnu spordikoolis, spordikeskuses Pärnu võrkpalliklubi ja Tartu Pereleib. Ja ülekande toob taas teieni Tipikas TV. Ja kuulake ja vaadake, saadete teel tattavasti jagatakse ka selles ülekandes fänninänni. Nii et saate toetada Tipikas TV-d ja ega midagi. Olgu, tänan sind. Tõmbame otsad kokku ja tänad mind ka. Mina tänan sind ka. Oot, kuidas see ütlemine oli, et ma tervitan mind kõigi teie poolt. No hästi, nüüd läheb juba mõraks sõna. Aga nägemist. Nägemist.